Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хин Терзин Истрел-Вахитов стадионе первой лиги футбол ловзуш ю ши команда. Хьеший бу Бердикалара. ТӀаккха сийна Ӏаьржа босуш духар ду. Уьш аьтту агӀор дӀадовла, кӀай духар. ТӀаккха Ӏаьржа шортикаш еш, уьш Тевзанара, Таузан команда ю. ТӀаккха Бердикалара турнирни таблице хьалхара меттиг йогӀуш ю, Тевзана шолгӀа йогӀуш ю. ТӀаккха шинне команда 16-16 очкош ю, беркаташ ду. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Мудеш мукш ай. Арган ти ваха? А, баркалла, ца гӀо, ца гӀо, ца догӀа, и сиди. Дерес. Дик, дик. Мукш ай? Даш, му, бар. Дела, ван, мудеш. Рамадан, чо, машина. Дик ду, да. Тюри. Куди? Куди, яла? Так, хьажал, запись я шишун ду. Запись я, хьа, запись я шишун. Ма, веши? Ма, баркалла дерес. Къамел дар новкъа дац, уьш сов дош ца нисделча. ТӀаккха до лаха гуш долу адам и хьовсабаьхкина бу. Хотнера, Махкера, Тевзанера бу, Кешанхьара бу, Хотера, Яштера. ХӀинца дӀабуьйлабелла. Дала аьтто бойла шуна. 12-й не будет? 17-й. 17-й. Зи, Сукуй Мухьаммад. Сукуй Ларов. Тевзанера ву? Тевзанера. Сукуй Султан. КӀентан кӀант. Иза Хагаев кхоссале вуй. Вахьангахь. Бу уьш Ӏаш долу. Да. ХӀара вайниг ву, вай ву. Давай, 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 Гайти, давай! Бердкъел команда первый меттигехь йогӀуш ю, вайниг шолгӀа ю. Оццул ледара гӀалат муха йолий? Берес, хӀун деш мукъ айва? Масех стеган юкъа ду, портмут. Беркъа команда хьалхара дерг чу туьй. 1-0 ю. Дерг Дела ду. Вот, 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 Эльвар, давай! Ара, ара, вац. Давай, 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 ма верзийта! Ма верзийта! Да, ну ладно, ну, ора, ора. Эццахь гӀо ма елаш, са оьшуш ма дийца до. Запись еш ю шуна. Таппара тӀе. Камил, ловз, ловз, давай, Камил. Беслан, страхуй Беслана! Давай, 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 поверните, а! Молодец, Иса, до конца! Иса, молодец, Викторон! Омар, тау мада! Молодец, Хусейн. Хусейн, дика яро. Хусейн. Хусейн. Давай, цхьа жима самадолуш, хӀун деш ду, давай. Алек, чаще, игрок, Алек! Шамил, Шамил, это ал, давай. Первый! Шиъ ву, шиъ ву, шиъ ву. Иса, флангу, флангу! Ручку себе! Молодец, Иса! Давай, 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 Иса! Спокойно! Ехтинги, бир! Шамил, дӀагӀо, дӀагӀо! Молодец, Иса! Иса, Ахмед, тихо! Давай, Иса, фланг, фланг! Иса! ТӀехьа, Иса, тӀехьа, Иса! Иса, еха! Давай, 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 давай! Эльга, сзади игрок! Иса, сих ма вола. Молодец, Иса, юха хьажа, хьажа. Молодец, Беслан! Молодец, Беслан! Беслан! Умар! Умар, йо! Ас Исламе коьртан дӀа а йохуш, хьажа, хьайохуш. Ва, давай, Умар! Молодец, Хасан! Ислам, дагӀла, он тӀайогӀа ду, Ислам. Хьажа, он тӀайогӀа ду цига. Хьажа, хьажа, тише! Спокойно, Эльга, спокойно! Ехчин, кӀанти, еха! Иса, давай, сейчас, Кадинский! Вот! Дика ло, Иса! Дика ло, Иса! Всё, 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 всё. Первый берём, Аджал первый. ДагӀал, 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 кӀанти, дагӀала! Иса, давай, давай, хир волу! Дика ло, Иса! Опа, Иса, Иса! Вот. Молодец, Алан! О, дигер, дигер! Юхала, Иса, юхала! Иса, спокойно, спокойно! Спокойно, спокойно, Эльга, Иса, дагӀилтун! Иса, он! Вот, молодец, Эльга! Ну, освободи, освободи, освободи. Да, не только. Спокойно, Иса! Сразу! Вот, слушай, молодец! Спокойно, спокойно! Алихан! Олмос, Олмос, Внимательно, Хусейн, замогъет. Дали, дали! Давай, давай! Давай, давай, разговаривай. Давай, Умар, давай! Молодец, молодец! Давай, Умар, давай! Вот, молодец! Давай, давай! Молодец, Эла! Сам иди! Эй! Алан! Судья, время ютинутье! Ца яьллера иша. Хи ма луьйцу шу ма ца доӀуьйтуш ду жимма. ХӀинца юкъадаьккхина ду-кх и, хьалха ма дацара хӀинца. Диган догӀор. ХӀа. Куда? Атта хир ду. Полчаса. 1-1. Давай, давай, давай! Давай, Мухаммад, Анвар, хӀинца хьалатайш! Ай. Эли, ловш вац. Давай, давай, ловш, ловш! Один, один, Антон, один. Кху хьалха дӀа хӀунда ца бохуш? Спорт ца деш, хьатӀа хилар судья.